Kablay fi baru kinikilonggi Jubor bamtakasngi. Kajantia National Council JNC berkajantia Student Union JSU ringkat beginung Shnong ke iaka nongkli mentakasngi. Kila pelong ye kajinya padba sha office Kajantia Hills Autonomous District Council JHADC bandawa ye ka council bakan shimador ke senjam halor ke jingkno Pynkheiñ badbanya dai ka hok berka Khyndew tun rai jingki padba ka ilaka nongkli. Habapoi ha office ka JHADC kinong yalam gilan labo Chief Executive Member CEM shimladan satya ha office wat lala ong ba ulatip lupai ka jingwan jangka kenhun reilami no Shah bakin poi. Hagani ka jingya ki ka JNC ba ka JSU kilabu artali kimat ke bakongsan. Ningkong kila dawa banweng no mardori udoloi ka ilaka nongkli na mar ki jingkno ba ula Pynkheiñ ki an bar ki kendon jangka District Council hagabaya dei ba ka project ti marpo Khyndew halum serman. Kisengi ong baya kini ki kamna le persya ikirukam trekam berki kendon anje betrekam hapo ke District Council. Kabaar gila dawai ka hok jingyadai ka hok beri ki Khyndew tenrai jong kinong Shnong ke ilaka nongkli. Karkum ka jingkno jongki yaki benta jong ka Khyndew la Kurup Jubor da kinong mikmat jong ka Shri Simen da ka jingya trelang bat udoloi ke ilaka nongkli ka JNC bat ka JSU ringkar berki paitba ke ilaka nongkli kila penskembiangi ke nongrim jongki Ban yadahaya ka hok halor ka Khyndew tenrai jongki try mulung. Ban kershani ka sensyar ka babot ika an, ban penti kena ba om dan manu menuru ban pendon kambakla, ya ka bor pat ba ban kata ka hok berkajing mentoi jongki Shnong kita. JSU Dalai nong kle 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 Ni dawa Dia seprang Ye hok uya Basuran membantu nilai di dawa ya kahok JHADC himnya ketika dawa nongkle yerukuni Sri Simen Gorewa Khyndew kapasuran uya jadi itu keseluruhan open power sepatu hari negeri. Sama kau Dalai nongkle hier cuki Dalai nongkle Dalai nongkle Dalai nongkle Dalai nongkle Dalai nongkle Dalai nongkle Three cement Khyndew ka chiap uyada Khyndew ka chiap Khyndew ka chiap Khyndew ka chiap Khyndew ka chiap JHADC him jing bak le